Kardom, pini adap abirta along pen neli Sami Rani Timungpi, non arju-ik tha birta angton pen. La akhei 25 Nilip MAC constituency keparlo Koilamati pen kahelo kilometers 20 sose, Mai Timung arong Inglong ahavar along phusar phisar pen kedo kaboche rong kachokim dam Inglong ahavar along kachingthur atomon ledam delang pusi pherangke Pitor Teron pen birta nangpale. Karbi Anglong Autonomous Council kachari atum kaningjever alam lake kachingthur alam henlo. Bonta isi ningduk meme alam lake keduk kelak tekok teki heme jangre arat atum Inglong ahavar kaboche arat along mate Mai Timung arong along ajat ason kachingthur amo ledam delang. Keso kachelang avarsai kave pen ejahak atum ke keso chelang longlesi acham dam nangjui atum ta do-olo. Haladak ahavar kedo lake kadokave rong sirkep arong do. Kacheleng atovar mesen ta ave, ring well ave, medical sub center ave, school ahem mesen ave, dolong ave, rihing ame ave, lasonsi mobile network anta avelo. Kachinghon asar Tuliram Ronghang CEM. Nangliphan nelitum ahin pen kachiningriji, mate neli ahin pen kachiningri ke lahenlo. Nelitum dak Mai Timung arat ahavar along kedo arat atum. Nelitum kedo kesung ne ke lahenlo. Nelitum tovar ave, lapen lang mesen ave, lapen si kachelang ahem avarsai mesen chimalong ave. Laso pen ajoksi nelitum osomar, nelitum asomar si, nelitum asomar lo kacharli kedam kevang sitame langthe langpleng nangphansi nelitum nerlo suni suni lapen jo pangbeng pangbeng anta nelitum langkungsi kedo nanglo. Lapen anparta nelitum si kachelang ahut sitame tovar kedam avarsai ka mesen kavedet pen ajoksi nelitum kacharchong pen ansam medam nanglo lapen keso thipo jok ana keso le do sitame nelitum ke methang ahem along do nangkok asonsi nangmandetlo, asonsi nangplangdetlo. Lasi nelitum arat aphan, nelitum ahavar aphan nangli ahin pen non amat nelitum aphan tovar lapen si kachelang ahem avarsai kemeji aphan lapen lang mesen pen kelongji aphan nangli rapvek tha pusi neli ahin pen nangchiningrilo. Haladak ahavar lake kangtingkuk ahavar asonsi nangmandetlo. Hadak keduk kesung kepo abirta arjulongsi pherangke atum adim aklong an paledamsi rat atum kesung aputhak arjutekang. Lasi haladak ahavar kedo arat atum Karbi Anglong Autonomous Council along anghoi kethe kangni CEM Tuliram Ronghang aphan prapjin pen kerap kepi damji aphan rat atum pen kachiningri pado. Tuliram Ronghang CEM nangliphan semi chiningrilo, nelitum Mai Rong ahavar lake Silonijan pen kahelo kilometer 16 an dolo, lasi nelitum arong kasiksak nai lake lang kethe pen ajok tovar kave pen lang kejun aphan kasiksak, lasi nelitum Mai Rong ahavar along sitame lapuson akesung kedo lake nelitum sitame ningduklo. Lasonsi labangso arong along kachingthur ponji aphan osomar lo charli atum aphan sitame kepon kevan kasiksak, langthe lapen langpleng arve kejang kahelo pen ajok nelitum kasiksak dolo lapen lo kecharli ahem kavedet pen ajok nelitum heloving Koilamati lapen Silonijan, Silonijan kilometer 16 lapen Koilamati anat kilometer nerkep sirkep an bak doji, labangso adim si nelitum lo charli aphan osomar aphan kethon kevanlo. Wajo sitame Silonijan sitame number lang kepangkai tera tet pen ajok nelitum osomar lo charli chepon kevan kasiksak do. Lapen Koilamati anat thule nelitum chepon thili pu sitame upper nelitum alangroi lang kethe kedokok pen ajok nelitum kepon kevan siksak do. Lapusonsi nelitum tovar akrongni kedo lapen lo kecharli adim sitame longni do, waiphe sitame nelitum ke kepon kevan, kepon kevan aphan tovar kasiksak do, lasi tovar abang mesen pen nangkeklem ponji aphan Sir Tuliram Ronghang aphan chiningrilo. Lapen number hini aphan abang ke itum lo kecharli ahem sitame nelitum avelo rong along Maigong LP school do, waiphe sitame labangso school sitame non puan sitame chingthur un-elang. Master atum sitame lapusonsi vangpo ako chedam thupo lapusonsi lapuson dak duklungkle, te anjok se labangson osomar atum sitame rong along kepacharli aphan siksak. Labangso school sitame master atum aphan sitame mesen pen ladak education EM atum sitame master atum ladak Mai Rong Kodomari ahavar school along mesen pen nangkelang ponji aphan lapen CEM sitame mesen pen nangkerap ponji aphan lapen lo charli ahem sitame mesen pen nangkepi pon thekji aphan education EM lapen Sir Tuliram Ronghang EM aphan sitame chiningrilo. Lapen se kachelang ahem sitame nelitum kasiksak dolo, dak Silonijan lapen ihi ponpo, Bogian lapuson pen Bokajan, Dimapur lapuson pen ko-an kilometer helo do. Lasi lasi kachelang ahem avarsai sub center hai sitame medical EM aphan sitame nelitum dak Kadomari Mei Arong ahavar arat do-an pen nelitum nangchiningri parpiklo. Lasi medical EM aphan mesen pen nelitum si kachelang ahem nangpaklem ponji aphansi chiningri parpiklo. Paipai niphai pho arni porphai 12 ra minute 30 apor ihum auto rickshaw along pen Bokajan police atum drugs mate heroin kenep long abirta KAT News along birta nangpale. Bokajan malom kiri kakuruk asai kedengbom ahut ihum AS09 AC 9579 auto rickshaw along pen drugs mate heroin nep long cheklo. Labangso drugs lake auto rickshaw anungsi kapatu. Lapen laso drugs kadokave gram 70 an do. Drugs lapen tangka kereng sika lakh isi ra throksikep ra suri nerkep atangka pen kachingnang lok abangphu lake Mithilesh Gupta pusi pangthekpon. Labangso kiri kakuruk asai along Bokajan Police Station OC Moni Chamwa, SI Haokam Changchan, ASI Rajiv Ahmed lapen Bokajan Police Station atum henlo. Kenep long chek a drugs law and order aron ateng pen Bokajan SDPO John Das arideng pensi seize ponlo. Pini adap abirta abang lapu-ansi kangton iklo, dome thangme kurvangthu.